Niko siwa juga. Selamat Pak. Ada untung nih kita hadap. Kita harus pura senyum kita. Mana tampil paling dilihat ulun hadap. Oh. Tergeluk-tergeluk tanya. Apa gelarnya acaranya? Nyecok. Ah, nyecok. Apa? Nyecok. Lepo bedak. Begini sampai re raja-raja dukuan ku di lapang delok. Dan diikuti oleh rombongan-rombongan besan dari sebelah.